segolongan masyarakat kita mengaitkan kewalian dengan keanehan ini. Maka seperti yang saya katakan tadi, ada benarnya, tapi ada bahagian kelirunya. Dengan erti menjadikan perkara aneh dan pelik sebagai tanda kewalian adalah suatu kesilapan, sekalipun tidak semuanya adalah silap. Sekalipun tidak semuanya silap, tapi itu adalah pedoman yang silap. Yakni bila kita tengok seseorang terjadi perkara aneh dan pelik luar biasa, terus kita cap memang dia wali, itu adalah kesilapan. Itu adalah kesilapan. Tidak semua perkara-perkara aneh yang berlaku kepada seseorang itu adalah petanda dia seorang wali. Tidak semuanya. Bagaimana kita nak mengecam ini? Ketahuilah bahawa setiap perkara yang aneh ini ada beberapa kemungkinan. Sama ada dia boleh menjadi mukjizat, atau menjadi irhas, atau menjadi karamah, atau menjadi ma'unah, atau menjadi sihir, atau menjadi istidraj. Itu kemungkinan-kemungkinannya, kebarangkaliannya. Baik, kebarangkalian sesuatu yang aneh itu menjadi mukjizat, kalau sekarang ini sudah tertutup, kerana zaman kenabian sudah berakhir. Nabi SAW sendiri menjelaskan, La nabiyya ba'di, tidak ada nabi lagi selepas aku, yakni selepas Nabi Muhammad SAW. Berarti zaman kenabian, zaman kerasulan sudah berakhir. Berarti perkara-perkara yang aneh, yang pelik ini, yang atas nama mukjizat, sudah tidak ada, tidak berlaku lagi. Kalau ada pun adalah mukjizat yang dikekalkan Allah, seperti Al-Quran. Itu berlaku pada zaman Nabi Muhammad. Cuma setelah kewafatan Nabi, mukjizat itu dikekalkan Allah. Itu lain. Sekarang mukjizat baru, perkara baru yang pelik, yang berlaku kepada seseorang yang kita nak namakan dia sebagai mukjizat, tidak akan berlaku lagi. Kerana zamannya sudah selesai. Baik, yang kedua, irhas. Irhas iaitu sesuatu perkara aneh, pelik, luar biasa yang terjadi kepada seseorang yang akan jadi nabi, akan jadi. Tapi belum lagi dia akan menjadi nabi. Itu juga sudah tertutup ruang itu. Sudah tidak ada kemungkinannya. Kerana zaman kenabian dan kerasulan sudah pun berakhir. Tidak ada kemungkinan. Mukjizat kemungkinannya sudah tidak ada. Irhas juga begitu. Kemudian karamah, kekeramatan, perkara-perkara aneh, perkara-perkara yang pelik, perkara yang luar biasa yang terjadi kepada seseorang yang dinamakan sebagai wali. Ini ada kemungkinannya. Adapun ma'unah, ma'unah, kejadian-kejadian yang aneh, yang pelik, yang luar biasa, yang terjadi kepada orang-orang Muslim yang saleh, yakni orang soleh seperti kebanyakan orang Islam lain, tapi tidaklah sampai ke tahap dikatakan orang ini sebagai wali, tapi dia seorang mukmin yang baik. Terjadi perkara aneh kepadanya, itu dinamakan ma'unah. Jangan disamakan ma'unah itu dengan kumpulan ma'unah dulu. Itu kumpulan yang bernama ma'unah bukan istilah ma'unahnya.
Kalau yang itu sudah tertangkap, sudah dihukum. Bukan yang itu. Kemudian kebarangkalian yang lain adalah sihir. Perkara aneh, yang pelik, luar biasa, terjadi kepada orang-orang yang kafir dan orang-orang yang fasik. Kafir jelas, orang yang tidak beriman kepada Allah. Tapi fasik berkemungkinan dia seorang Muslim, tetapi Muslim yang banyak melakukan keburukan, kejahatan, kedurjanan. Maka kemungkinan juga terjadi kepadanya sihir ini. Jadi sihir tidak tertentu kepada orang yang kafir saja, tapi juga berlaku kepada orang Islam. Tapi Islam yang teruk keislamannya, yang buruk pelaksanaannya, penghayatan agamanya. Kemudian istidraj adalah terjadi istilah yang digunakan menunjukkan kepada makna kejadian-kejadian aneh yang pelik, yang luar biasa yang terjadi kepada seseorang, yang mana terjadinya perkara itu akan menjadikan dia lebih sesat lagi, lebih fasik lagi. Jadi istidraj dan sihir ini selalunya disekalikan dari sudut yang berbeza, dari aspek yang berbeza. Jadi mukjizat, irhas sudah tidak ada kemungkinan itu. Yang ada hanyalah karamah, ma'unah, sihir dan istidraj. Dua ini, karamah atau keramat dan ma'unah, terjadi pada orang baik-baik. Tapi sihir dan istidraj terjadi kepada orang-orang yang tidak baik, kelompok-kelompok yang tidak baik. Karamah dan ma'unah terjadi kepada orang saleh, golongan orang saleh, salihin. Tapi sihir dan istidraj terjadi kepada golongan yang taleh. Taleh lawan bagi saleh. Orang yang buruk akhlak, tingkah laku, perangai, amalan dan penghayatan pengagamaannya. Baik, persoalan sekarang, bagaimana kita nak membezakan di antara dua jenis ini? Dua-duanya aneh, dua-duanya pelik. Salah satu alamat, dia ada garis panduan kasar dan ada garis panduan yang halus untuk mengenal, mengecam dan membeza antara dua ini. Garis panduan kasarnya tentang iman dan takwa. Sekiranya terjadi kepada orang yang tidak beriman, atau dia beriman Muslim tapi tidak bertakwa, kemungkinan besar dia adalah sihir dan istidraj. Tengok sejauh mana keimanan dan ketakwaannya. Jadi kalau kita tengok dia seorang mukmin, kemudian bertakwa, jaga amalan soleh, jaga halal dan haram, mudah-mudahan dugaannya adalah dia adalah, kalau tidak karamah pun dia adalah ma'unah. Itu adalah garis panduan kasar. Tapi masih ruang kekeliruannya masih tinggi. Kadang-kadang ketakwaan dan keimanan seseorang itu ditutup dengan gambaran-gambaran zahir yang menakjubkan. Bagaimana sekiranya seseorang yang tidak beriman atau lemah imannya, tetapi dan teruk darjat ketakwaannya, tapi menampilkan diri dengan penampilan-penampilan yang macam wali, selalu ke masjid, bersolat dengan begitu banyak, dengan berpakaian yang pakaian ulamanya, bahkan pakaian ahli zuhudnya, tapi ternyata takwanya rosak, pegangannya itu bermasalah dan sakit. Bagaimana? Ini masih keliru. Kita dulu di Nusantara ini
seorang orientalis barat dari Belanda menyamar sebagai ulama. Orang kita duk puja dia, ulama besar. Rupa-rupanya itulah spy ataupun pencari maklumat yang ditugaskan untuk mencari rahsia kekuatan orang Islam di Nusantara. Tapi orang kita ada yang berguru dengan dia. Senok, orang panggil Senok, nama pun payah nak sebut. Senok Harunj. Dia ni pengkaji, tapi menukar nama dengan nama, bukan saja nama Islam, bermula dengan Said lagi depannya, dan dihormati. Macam mana kita nak jam? Itu palsu. Said ni tu Said palsu, nama Islamnya palsu, tapi wataknya Muslim, berilmu dan mengagumkan. Kita tak nak jam. Jadi ini, bagaimana kita nak lihat garis panduan yang lebih halus untuk membezakan ini. Kalau iman dan takwa itu lebih mudah untuk kita jam. Tapi bagaimana kalau dia menampilkan watak yang seperti itu, kita akan keliru. Ada garis panduan halus. Apa tandanya? Salah satunya adalah, kata-kata ini panduan dari aspek tasawufnya. Salah satu daripada tanda-tanda istidraj dan sihir ini adalah at-tafakhur. At-tafakhur artinya berbangga-bangga dengan keanehan yang berlaku padanya. Dia memperlihat-lihatkannya, menyebut-nyebutnya, membangga-banggakannya. Itu alamat sihir dan istidraj. Kalau dia seorang wali, dia seorang soleh, dia tidak akan berbangga, tidak akan menyebut-nyebutnya, dia tidak akan menonjol-nonjolkannya. Jadi alamat pertama tafakhur. Tafakhur ini berbangga. Yang kedua, ihtikar al-ghair, iaitu sikap meremeh-remehkan yang lain, pandang rendah yang lain, pandang mudah pada yang lain kerana mengangkat dirinya. Dipandang yang lain itu remeh, rendah dan sebagainya. Jadi sekiranya terjadi perkara-perkara aneh kepada seseorang, sekalipun memperlihatkan watak iman dan takwanya, tapi ada unsur ini, unsur dia berbangga dengan keanehan yang terjadi padanya, lalu memandang remeh, rendah kepada yang lain, itu alamat sihir dan istidraj. Yang ketiga, al-isti'nasu bih. Al-isti'nas iaitu merasa gembira, senang hati, suka dengan yang aneh-aneh itu. Dia suka, cenderung, bahkan berkeinginan, bahkan mengusahakan untuk memperolehi hal-hal yang aneh itu. Apabila terjadi kepada seseorang hal-hal yang aneh, yang pada dirinya ada tanda-tanda ini, tanda dia suka pelik-pelik, suka yang aneh-aneh, bahkan berkecenderungan. Kata orang, kau dengar cerita aneh-aneh kau, titik Elio, seliu, suka, sedap dengar hal-hal yang aneh ini, cerah mata-mata bila dengar, suka, cenderung, senang hati, gembira hati, berasa mesra dengannya. Sekiranya terjadi hal aneh pada seseorang yang ada alamat ini, itu tanda sihir dan istidraj. Kerana kalau dia seorang wali atau seorang soleh, sikapnya berbeza. Sikapnya dia tidak dia tak pandang pun pada perkara aneh itu. Dia tak pandang. Dia tidak berikan perhatian. Bahkan merasa tidak senang hati dengan hal-hal yang aneh itu. Itu sikap seorang wali dan soleh. Yang keempat, al-istihqaq. Al-istihqaq artinya dia rasa berhak dan layak untuk terjadi hal yang aneh pada itu.
pada dirinya. Yani apabila terjadi perkara aneh dan pelik itu, dia rasa padang dengan dia. Memang dia layak, memang patut dengan ilmu dia, dengan ilmu yang dia tahu, dengan amalan dia ni, memang padang, patut. Bahkan ada kalanya ini baru sebahagian ni, ada lagi yang lebih, sepatutnya lebih hebat lagi sepatutnya. Bila kita menemui seseorang yang terjadi kepadanya perkara yang aneh, lalu ada watak-watak, ada ungkapan-ungkapan, ada keadaan-keadaan yang menunjukkan bahawa dia rasa layak, padang dengan kesolehan dia tu, dengan kearifan dia tu, dengan amalan dia tu, sehingga patut pun dia dapat apa-apa yang aneh ini. Itu alamat sihir dan istidraj. Ini adalah alamat-alamat ataupun pedoman-pedoman yang agak halus. Adapun iman dan takwa tadi itu pedoman kasar. Gabungkan dua pedoman ini, kita akan kenal mana keramat, mana ma'unah, dan sebaliknya mana sihir dan istidraj dengan alamat-alamat ini.